Yog leej twg muaj lub siab sib pab tiag tiag, thov nej saib kom txog li 5 nas this nce mus nej mam pab nias rau kuv thiaj li tau txais txiaj ntsig nawb. Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no rov qab tuaj mus thaij ntawm lub nroog Looj Ceeb rau peb saib. Kuv yuav mus thaij ntawm thaj tsam uas lawv nres cov nyoob hoom tua rog na. Nws nyob rau ncaj ncaj tim no na. Cov nyoob hoom tua rog ces nws nres rau theem pem toj zog pem no na. Ho cov nyoob hoom qav taub mas nws nres rau nram hav zog na. Kuv yuav los mus thaij rau ntawm uas yawg hlob lub tsev na, saib thaij puas tau, yog thaij tau no muab thaij rau peb saib na. Nws nyob ncaj ncaj tim no na, tim tsob ntoo uas tim no na, nyob ntawm ib sab ntawm tsob ntoo ntawd na. Kuv mus txog tim seb mus thaij puas tau na, yog thaij tau no kuv mam muab thaij yawg hlob lub tsev rau peb sawv daws tau saib na. Rov qab thaij los mus rau nram qab tshav nyoob hoom nram no na. Nram no yog chaw uas nres cov nyoob hoom qav taub nyob rau nram ib nrab kiag yog dhau nrab zog nram hav zog na. Cov nyoob hoom qav taub nres rau nram no na. Sab tim cov pob tsuas tim na, xyoo uas 1970 ntawd cov nyoob hoom xyaum mus tso npoos na, ces nyoob hoom mus tso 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 npoos rau lub pob tsuas uas nws ncaj ncaj tim plawv tid na, uas lub uas siab zog uas ncaj ncaj tim plawv tid, nyoob hoom mus tso tso npoos rau lub pob tsuas ntawd twb uas tsis muaj ntoo tag li lawm lub sij hawm ntawd, ces lub pob tsuas ntawd yeej ua ntoo ntsuab xiab xwb na. Tab sis lawv tso tso npoos rau ces pob tsuas tawg tag, xyoob ntoo lwj tag, ntsoog tag li na, ces twb ua lub pob tsuas dawb paug lawm xwb na. Tab sis ntev ntev los mus kawg kiag lawm thiab rov qab tuaj ntoo ntsuab xiab li qhov nej pom qhov no lawm na. Lub sij hawm ntawd ces lub pob tsuas no ces dawb paug lawm xwb na. Lawv xyaum mus tso tso npoos ces lub pob tsuas ntawd thiaj li tsis muaj xyoob muaj ntoo li lawm. Nim no rov qab muaj ntoo ntsuab xiab li ntawd na. Thaij los mus rau pem qaum tshav nyoob hoom na, lub tshav nyoob hoom mus qhov no puag pem ub lawm na. Nyob rau sab laug tom no na yog qhov chaw uas nres cov nyoob hoom qav taub na. Cov nyoob hoom qav taub los mus nres rau ntawm no na. Lub sij hawm ntawd lawv tuaj tua rog heev na, tej no ces lawv thauj neeg mob lauj, thauj tej neeg tuag lauj los mus nres rau tej no xwb na. Tej no mas thaum ntawd mas nyoob hoom ya nrov vig vwg tej no lawm xwb na. Nyoob hoom qav taub mas nres pawg lug li tej no na. Sab tom no los lawv yeej pua yas tib si na. Lawv yeej pua yas tib si, nim no twb tuaj tsis taug nroj na. Nram no yog nram qab tshav nyoob hoom lawm na. Qhov no nrad tseem deb kawg puag nram ub thiab na. Thaij los mus rau sab tim cov roob tsua tim no na. Nim no ces lawv muab ua ib co tsev ntau ntau rau tim no lawm na. Tim no yog lub vaj na. Lub vaj ntawm no uas qub qub heev lawm na, cov vov sau ces twb dub tag nphob tag li no lawm na. Ho sab laug tom no lawv tseem ua ib lub, lawv tseem ua ib lub vaj ntxiv na, ntsia ntawd lawv tseem tab tom ua ib lub na. Muab kis los mus rau puag pem no dua na. Tam sim no lawv twb ua tau ib lub tab laj ntawm no, lawv twb qhib tau muaj tsib rau xyoo los no lawm thiab na. Kuv thaij ntawm yawg hlob lub tsev rau peb saib na. Qhov no kuv thaij ua duab xwb na, thaij tsis tau ua video na. Yawg hlob lub tsev yog lub ntawm no na. Ub, yawg hlob lub tsev no muaj neeg txais teb chaws lawv tuaj nyob na. Neeg Nyab Laj tuaj nyob na, lawv tu tu thiab kuj tseem tshiab thiab. Yawg hlob lub tsev ntawm no na, loj kawg nkaus na, loj heev na, muaj 20 tawm chav cas no na. Yog qhov no yog lub qhov rooj na, lub qhov rooj nkag qhov no nrad na. Yog qhov no yog thaij ncaj ncaj pem no mus rau nrad na. Tam sim no muaj neeg Nyab Laj tuaj nyob na. Thaj tsam ntawm uas Cov nyoob hoom tua rog na, nyoob hoom tua rog nws nres rau sab tom uas ntawm lub tshav nyoob hoom no sab tod na, sab tod los lawv yeej pua pob zeb tag, pua uas yas tag na. Tab sis muaj tej ntu ces nws ho tuaj tuaj nroj tuaj nyom tej lawm na, muaj tej ntu twb tuaj tsis taug nroj na. Ces cov nyoob hoom tua rog nws nres los mus rau puag nram ub nram no na. Cov nyoob hoom tua rog yeej coob kawg nkaus na lub sij hawm ntawd. Tej no ces nyoob hoom tua rog nres dawb vog tej no lawm xwb na. Lub tshav nyoob hoom uas lawv nres cov uas nyoob hoom tua rog nres los txog ntua puag nram ob lub tsev kaus puag nram no. Tej no ces thaum ub ces nyoob hoom ya nrov vig vwg tej no xwb na. Thaum ntawd tej nom tej tswv ces nyob tej no xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ob, tej no ces ntev ntev los lawm thiab ntshe ntev zuj zus mus ces yuav muab ua dab neeg hais lawm xwb na ib tsoom phooj ywg. Tam sim no ces lawv kuj ua vaj ua tsev dog dig rau tej no lawm thiab na. Cov liab liab sab tod zoo li yog tej hoob kas uas tam luaj tej ntawd na. Feem ntau tej no kuj yog tsev peeb zeej xwb na. Tej no zoo li tseem pom zem zuag na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, zoo li tseem pom zem zuag li. Kuj ntev kawg los lawm thiab tab sis zoo li tseem pom zem zuag tej nyoob hoom tseem nres rau tej no li na, zoo li tseem pom zem zuag li. Kuv yuav thaij los mus rau sab tom uas txoj kev tsheb sab tom no na. Sab tom no yog txoj kev tsheb na. Txoj kev tsheb tom no tau ntev kawg nkaus los mus lawm, lawv nws quav pua yas kiag xyoo no xwb. Lawv pua yas thaum uas lub 6 hli, lub 7 hli ntawd los mus xwb na. Lawv nws qhuav pua yas kiag xyoo no xwb. Tam sim no kiag lawv nws qhuav pua cov yas, pua cov pob zeb mos mos tshooj rau sab saud na. Lawv nws qhuav pua tej qhov twb tsis tau pua na. Sab ntug kev ntawm no ces lawv muab cog ntoo tag li no, ua ntxoov ntxoo na. Sab pem no yog pem lub tshav nyoob hoom loj loj nyob pem no na. Pem no mas nres cov nyoob hoom loj nyob pem no xwb na. Ho cov nyoob hoom tua rog ces nws nres nyob rau sab xis sab tom no. Ntsia los mus mas zoo li tseem pom zem zuag na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Zoo li tseem pom zem zuag tej nyoob hoom nres pawg lug tej no na. Tau 40 tawm xyoo lawm lub sij hawm ntawd, tawg teb tawg chaw ntawd ces twb tsis tau yug peb na, twb tom qab zog no lawm mam li yug tau peb na. Lub teb lub chaw twb tawg ua ntej lawm, tom qab no mam li yug tau peb. Tau ntev kawg nkaus lawm, mam tuaj ncig txog lub nroog Looj Ceeb ntawm no, mam tuaj saib lub nroog Looj Ceeb ntawm no na. Lub sij hawm thaum ntawd tawg teb tawg chaw ces tej kwv tij neej tsa ces nce nyoob ntawm no na, ya mus rau sab txais teb chaws lawm na. Muab thaij li no rau peb tau saib xwb na.